Фестываль асаблівых тэатраў праводзіцца штогод у Львове, Любліне і Брэсце ў рамках міжнароднай праграмы тэатральнай рэабілітацыі «Непратаптаны шлях». Арганізатарам фестывалю ў Брэсце традыцыйна выступае Брэсцкае маладзёжнае грамадскае аб'яднанне «Інвалід і асяроддзе». Театральная реабилитация использует различные методы, такие арт-терапевтические, когда ведется работа с особыми актерами. Первоначально это просто тренинги. Потом начинаются маленькие этюды, какие-то постановки. И когда уже дело доходит до большого спектакля, ну, большой спектакль — это для нас 20 минут, 30. Это уже, ну, для особого актера это достаточно длинный спектакль. Тэатральная рэабілітацыя прадугледжвае не толькі працу з акцёрам, але і з гледачом, які трапляе ў іншую рэальнасць і пачынае інакш ставіцца да асаблівых людзяў. Ну, вообще очень интересно. Такие неожиданные постановки, неожиданные даже темы, которые затрагиваются. Вот сама тематика былины и легенды очень интересная. Вот планируем до конца посмотреть. Каждый год разные впечатления. Они все по-разному нас как-то удивляют, потому что театры всегда разные, с разных стран. Это на самом деле очень круто, что на 15-й фестиваль приехали такие ребята, как из Польши, из Литвы. Это было очень интересно смотреть. Ну, конечно же, всем новым ребятам, пилотам, всем тоже очень понравилось, всех привело это все в восторг. Они очень искренние, они непосредственно тоже волнуются перед выступлением и во время выступления. Но когда я вижу, как они начинают входить в свою роль и, ну, полноценно ей отдаваться и проживать свою роль, они становятся, ну, для меня, по крайней мере, они становятся уже такими профессиональными актерами. Поэтому мне очень нравится сам процесс, когда актер входит в роль. И сегодня это было видно на спектаклях, поэтому мне понравилось все, что я увидела. Кожны год удзельнікі выбіраюць тэмы шляхам галасавання. У гэтым годзе гледачы змаглі ўбачыць 9 спектакляў на тэму байкі і легенды. Адным з самых уражлівых стала містэрыя араторыя «Ноеў каўчэг», якую паказаў гледачам тэатральны калектыў з Вільнюса. Спектакль біблейскай тэматыкі распавёў аб узаемаадносінах паміж мужчынай і жанчынай, аб гармоніі і міру на зямлі і ў душы.